Salut, au micro c'est Jocelyne Nakitimana. Mijo Talent TV vous souhaite une bonne fête de Nouvel An 2022. Ndabaramukije cyane bakunzi ba Mijo Talent TV, turifurije umwaka mushasha uzubabere uwamata nubuki. Bombo selector one and seven one leads. Bakunzi ba Mijo Talent TV. Turaba ibipfurije umwaka mushasha mwiza. Bombo selector. Ndabaramukije bwake namwiriwe bakunzi ba Mijo Talent TV. Nkaba nitwa Ilerman irakiza cameraman nyene wa Mijo Talent TV. Turifurije abakunzi badukurikirana uko bukeno uko bwije kuri Mijo Talent TV. Tubifuriza umwaka mwiza wa 2020 umwaka w'ibihumbi 2022 na kabiri uzubabera umwaka mwiza uzubabera umwaka w'amata nubuki. Ciao. Yes, hello abakunzi ba Mijo Talent TV. Ni Mr Radio. Yes. Ariko ndakwifurize umwaka mushasha muhire. Ndakwifurize kugira amahirwe mu mwaka mushasha muhire. Yes, Mr Radio. Guys, hello, how are you doing? You okay? I hope you're okay. Everyone is okay. So I'm so glad to even taken time and to wish everyone happy New Year. God bless you. Thank you. Happy New Year to everyone. Yes, thank you. May God bless you. This is Mijo Talent TV. Come and subscribe, share and comment in this channel. May God bless you. Mijo Talent TV also wishes everyone happy New Year. God bless you. Hello, bite bakunzi ba Mijo Talent TV. Ndashaka ndabifuriza umwaka mwiza wa 2022 uzobera umwaka w'amata nubuki. Rero umwaka tugiye gutangura tugiye gukora ibiganiro byinshi kandi biryoshe bizobaryohera. Love you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mijo Talent TV inawatakia heri ya mwaka mpya. Sari bakunzi ba Mijo Talent TV aho muri hose. Akana keza fashe kugira ngo ndabifurije umwaka mushasha mwiza tugiye gutangura. Ivyipfuzwa byose bibereye ibyo mushima ndetse bikomeze kubana nawe muri uno mwaka. Ciao Mijo Talent TV. Abakunzi ba Mijo Talent TV turabaramukije tubifurije